Reit, newid y patrwm chydig bach, dim byd mawr. Ond cyn i ni ddarllen darn o'r Beibl, dwi'n gwneud cyflwyniad bach oherwydd da ni'n cychwyn rhyw gyfres bach hefo'n gilydd y bore yma. A'r gyfres ydy Cwestiynau Iesu. Bydd na ryw 5 bore y byddwn ni'n meddwl am un o gwestiynau Iesu Grist. Mae yna lot o gwestiynau ofynnodd yn yr efengyla. Fedrwch chi feddwl am, nid am Iesu fama, ond fedrwch chi feddwl am gwestiwn enwog yn y byd mewn unrhyw iaith sydd wedi cael ei ofyn. Da chi eisiau mi wthio'r cwch i'r dŵr? Et tu brute! Chi'n actio hwnna. Shakespeare. Rhag ofn bod chi'n gwybod. Nes i wneud lot o ymchwil i mewn i'r bregad yma. Cwestiwn arall da chi'n gallu meddwl amdano fo? To be or not to be? That is the question. Cwestiwn enwog arall. Mae yna fwy yn Shakespeare, digwydd bod. Enwog iawn. Mewn llenyddiaeth Saesneg. Plant yn gofyn. Ble mae'r nefoedd? Ych chi gwestiwn. John? Pwy lafel JR. Mae'n rhaid i ifanc i gofio hwnna, John. Pwy lafel JR. Gwir. In Cymraeg? Gymerwch chi sigaret, Saunders Lewis. Y ddrama enwog. Romeo. Lle feddwl am un arall? Plant yn gofyn, da ni yna eto. Plant yn gofyn, da ni yna eto. Llamwn. Ble mae Bob? Llyfra hiw yma fe. Ynglyn â'r draig bach. Un arall o Macbeth, cyfeithiad Cymraeg o Macbeth. A'i dagr a welaf o'n blaen, a'i charn tuag ata. A wedyn, Abraham Lincoln, do I not destroy my enemies when I make them friends? Hwna'n un reit enwog. A wedyn, mae yna lot o gwestiynau. O gen Martin Luther King un, life's most persistent and urgent question is, what are you doing for others? Martin Luther King yn deud o fanna. A mae edrych ar gwestiynau sydd yn cael ei gofyn yn ffordd ddifyr o ystyried yr hanesion am Iesu Grist. Ac edrych yn benodol ar y cwestiwn, mae newid yn ffocws ni o'r hyn sydd yn digwydd. Oherwydd, fi ofynnodd Iesu lot o gwestiynau. A dwi am ofyn i chi rwan, fedrwch chi feddwl am unrhyw gwestiwn ofynnodd Iesu? Diolch Dydyn. O'n i ar feddwl. Pwy da chi'n deud ydw i? Cwestiwn arall ofynnodd Iesu. Mae'n lwys o'n nhw. Wyt ti'n yngharu? Da, wyt ti'n fy ngharu i? Holi Peter. Ble mae'ch ffydd? Ble mae'ch ffydd? Da iawn. Gwneud gwaith ymchwil ar gyfer pregard dydd nesaf, dwi'n gyda nawr. Fe wna i ddefnyddio hwnna. Neu nyddiadau. Fyddai'n edrych ar y recordiad ydym. So nath Iesu ofyn lot o gwestiynau. A mae cwestiwn da yn y man cywir yn agor haenau. Mae o yn agor drysa i mewn i sefyllfa ac yn rhoi cyfle i bobl ymateb.
Ac efallai, da ni ddim yn gofyn cwestiynau digon da i'n gilydd ac i'n ffrindiau ac i'n gilydd o fewn i eglwys. Da ni'n hoff iawn o gadw pethau yn arwynebol yn dydan. Sy'n mae'r tywydd heddiw. Na sgarlet ennill doi. Da ni'n licio gofyn cwestiynau arwynebol sydd ddim yn mynd yn ddyfnach na'r wyneb. A dach chi'n bod, allwch chi ddychmygu cael paned hefo ffrind, a bod y ffrind hwnnw'n gofyn i chi, be ti'n feddwl ydy nod bywyd? Mae'n lyfr sa'r ffrind yn gofyn hynny. Be sy'n dy yrru di ymlaen mewn bywyd? Bo chdi'n cyrraedd ryw safon, ennill, arian? Be sydd yn gwneud di yn hapus? Neu da chi'n mynd am dro a mae rhywun yn gofyn, be di her fwyaf dy fywyd di ar hyn o bryd? Be wyt ti'n stryglo hefo fo? Mae cwestiynau yn agor drysa. A weithiau da ni'n ofyn gofyn y cwestiynau yma i bobl oherwydd bod ni eisiau'r arwynebol yn ôl yn unig. Tyda ni ddim eisiau mynd yn ddwm. Tyda ni mewn gwirionedd ddim eisiau gwybod am hanes pobl. Dwi'n cofio un cwestiwn nath newid rhywbeth nes i sylweddoli pan ofynnwyd y cwestiwn. Dwi wedi sôn wrth hwn a wrth y diaconiaid am hwn yn y gorffennol. Bob wythnos fi di prif olygydd y tyst sy'n ymddangos gyn Alison. Os da chi eisiau prynu copi'n wythnosol, Alison ydy'r asiant ar hyn o bryd. Ac felly, y rhan o'r dyletswydd, nid yn unig paratoi deunydd a derbyn deunydd, ond dwi'n adrodd yn ôl i gyngor undeb yr annibynwyr bob 6 mis, ac i gyfarfodydd blynyddol undeb yr annibynwyr, beth sydd wedi bod yn digwydd hefo y tyst, y pethau da a'r pethau drwg. Ac o'n i mewn pwyllgor o'r cyngor un tro, ac o'n i trio rhoi darlun da o'r hyn oedd yn digwydd. A dyma fi yn sôn am golofn sydd yn ymddangos bob wythnos barn annibynnol. A bryd hynny, oeddan ni wedi mynd i gregynog i'r plasty ac o'n i'n rhoi adroddiad am y tyst i'r pwyllgor cyfryngau neu rhywbeth undeb yr annibynwyr. A dyma ni dweud, ia, mae 14 o bobl yn cyfrannu yn tro i golofn barn annibynnol. A dyma rhywun yn gofyn, faint o ferched sy'n cyfrannu? Bwm! Oherwydd mi sylweddoli si efo'r cwestiwn na doedd na ddim un merch yn cyfrannu i'r golofn barn annibynnol. A nes i orfod ymddiheuro i'r wraig ofynnodd y cwestiwn a deud, ia, mae hyn yn gwbl anghywir na dim ond dynion sydd yn cyfrannu. Ond y peth oedd, to'n i ddim wedi sylweddoli, galwch fi'n ddiniwan, ti ddiniwan, na mond dynion oedd yn cyfrannu. A bryd hynny nes i sylweddoli bod chi'n gallu bod yn, ydy'r gair, misogynist ydy'r peth, ia? Fysa hwnna ffitio fo yma. Bod chi'n gallu bod yn, nid wrth benywaidd, ond bod y sefydliad da chi'n rhan ohono fo, o ran natur, ddim yn rhoi y lle dyladwy y dyla merched i gael. Ac felly, bod chi oherwydd y traddodiad neu'r system da chi'n rhan ohono fo, yn ochri efo dynion. Ac hefo'r cwestiwn yna, faint o ferched, nes i sylweddoli bod o yna fi fy hun. Bod fi'n meddwl bod fi yn gefnogol i ferched, bod fi'n rhoi lle i ferched, bod fi'n annog merched o fewn i'r eglwys i gymryd rhan ac i arwain yn y blaen. Bod na rhywbeth yna fi oedd o blaen dy gwr y waith, o ran strwythyr. A nes i fynd ati o hynny mlaen i gael mwy o ferched, ac erbyn hyn yn y barn annibynnol mae yna 8 o ferched a 8 o ddynion yn cyfrannu i'r golofn. A dwi wedi sylweddoli oherwydd y cwestiwn bod fi'n gallu bod felly yn Ebenezer. Da chi bod, mod i yn
tueddu at yr gwrywair, nid y gwrywair, y gwrywod, yn hytrach na gweld cydraddolder. Bod o'n i'n meddwl Malcolm a Meira yn dod y diacon cyntaf benywaidd yn 1970. Ac oedd hi'n adrodd peth o'i hanes na i ddim manylu, ond bod 'na heria arbennig o ddod i'r criw yna o ddynion yn 1970. A bod ti wedi teimlo yn anghysurus ar y dechrau cychwyn, fe wellodd pethau yn nes ymlaen. O Malcolm i fadda hefyd wedi teimlo yr pwysa yma ar rei newydd. Ac felly mae cwestiynau yn gallu dysgu gwersi i ni. A fi ofynnwyd y cwestiwn yn garedig ac yn hael gan y person yn y cyngor. Mae'n agor drws yn yn calon i weithiau sydd ddim wedi cael ei agor. A dyma pam bod cwestiynu yn gilydd anghynnin a phobl eraill yn bwysig bob amser. Mae rhywun yn meddwl na'r cyfan yn Iesu Grist yn ei wneud o dysgu a phregethu. Dim byd arall, oedd o'n dweud wrth bobl beth ddylen nhw'n wneud. Ond mae'r cwestiynau mae'n dangos i ni bod o'n defnyddio dull arall hefyd. Sef bod o'n rhoi cyfle i bobl i ymateb i'r hyn oedd yn digwydd ac i'r hyn oedd o wedi i ddweud ac hefyd i bwy oedd o. Pwy meddech chi ydw i fi? Oedd y cwestiwn gododd y Gwilym. Bod Iesu'n gofyn i'r bobl ymateb i'r cwestiwn. A mi oedd rhai o'r cwestiynau fo'n wahoddiad. Oedd o'n gofyn, be fysa ti'n hoffi mi wneud? Dro arall mi oedd o yn her. Pam dach chi mor ofnus? Dro arall mi oedd o'n annog pobl fel, oes neb wedi dy gondemnio di? Y wraig gaddaliwyd mewn godineb. A tro arall mi oedd cwestiynau yn cyfleu maddeuant. A mi oedd Janet yn sôn am y cwestiwn. Seimon, a wyt yn fy ngharu i? A mi oedd y cwestiwn yn gyfle i Peter geisio maddeuant oherwydd bod wedi gwadu Iesu Grist dair gwaith. Agor meddylia, pwy ydych chi'n ddweud ydw i fi? O, neu fi wed. Dwi'n wedi gwneud y darlleniad eto. Chi'n gwybod be, mae gennym ni gymyn. Y cwestiwn fydda ni drafod bore dydd Sul nesaf. Oce? Fydd, pam dach chi mor ofnus? Ydach chi dal ddim yn credu? A mae'r cwestiwn yn dod, nid yw'n i'r sleid nesa. Newch chi, nag yw hwn. Newch chi ddarllen, oedden nhw'n y cwch mewn storm, ac oedd y disgyblion wedi dychryn. Newch chi ddarllen y darn yma hefo fi. Cododd Iesu a cheryddu'r gwynt, a dweud wrth y tonau, distaw, byddwch lonydd, ac yn sydyn stopiodd y gwynt a chlybu, ac roedd pobman yn hollol dawel. Yna meddai wrth ei ddisgyblion, pam dach chi mor ofnus? Ydach chi'n dal ddim yn credu? Roedden nhw wedi syrdanu'n llwyr. Pwy ydy hwn, medden nhw? Mae hyd yn oed y gwynt a'r tonau yn ei fwynhau iddo. Felly, bore Sul nesa, os byw ag iach, awn ni at y cwestiwn, pam dach chi mor ofnus? A mae o'n gwestiwn mae Iesu'n gofyn i ni heddiw hefyd. Pam dach chi mor ofnus? Pam bo chi mor bryderus? Pam bo chi'n dychryn gymaint? A nawn ni ystyried yr ymateb i'r cwestiwn hwnnw bore Sul nesa, mwyn i enw. Amen.